Allah Talagi mapan naidaba thawzan amasung minungsina yomlaba numit amani ngasi asi. Ramazan gi roza tha asigi khwaidagi maru oiba numit ama hairagati. Roza tha asigi aroiba numit ki ahing asini haina logotai. Laylatun Zaiza haina masibu Allah gi nabi na hadis mubarak da panbiri. Ramazan tha asigi numit kuntrani ase asumna khaidok piraga Allah gi nabi na thambirami matuti masigi matik magul sing ase asumna lepirami madudi ahanbagi numit tarani asina thawzangi numit singni aduga mayagi numit tarani asina ngakpi bagi numit singni aduga aroibagi numit tarani asina maidagi hingba haibati nizatki aran khupamgi adukumba numit singni hairiba tha asigi ahanbagi numit tarani asida thawzangi numit singni haibibagi maramdi thawzan haiba mapu mahaki thawzangi mieng khada rozadar singbu thambi haibani mahaki thawzangi mieng khada thambi rabasing aduna mapu mahaki athang ngak tuna aramba thawrangba kaya khanglaga mahaki damakta jai zoiba singbu lakhatuna punsida thopangba aduga najai zoiba sing haramgi amasung makrugi amadi allahna pamdaba thawsing adudagi hingnaba onajaba maduna maram oiraga mahakpo haibati gunagar oiraba miyoiba aikhoi ase mahaki thawzan fanglaba ngapiba numitsing aduda sanghalli mayagi numit kuni asi yaurakpada mahaki thawzangi makhada adukumba banda singna bandi singna roza thambagi mahai oina makoigi thamoi amasung thawaigi sentokjabagi amasung allahna yabinabagi maram ama oirakpagi tanja asida mapu mahaki kokpi bagi numit sing da sangsilai numit tarani kokpi bagi numit sing asida amuka roza thamduna aran balambi sing dagi khongpham naruraba su hantoktuna khongpham naruraba sing aduki su guna kokpi na ba haijaduna tawwa gi halata amasu mahaki yathangi makhada hingjarakpada lenjarakpada aroi bagi numit tarani asida amukhong thangsilai aroibagi numit arani ase maidagi kanbiba numit singni haibagi maramdi ahanbagi thawzangi makhada thambikhiba numit tarani aduda sudok samthoraklaba banda amsung bandigi thamoi amsung thawai ado ani subagi numit tarani da mapu mahaki ngakpiba kokpiba phangkhraba amo irei amasung adukumba ngakpiba amsung kokpiba phangkhraba thawai sing ado aroibagi numit tarani asidati maidagi hingbagi thak ama mapu mahanga pibire masibu aribita nizat aduga aikhoigi londa manipuri da aran khubam haina haiba yai aran khubam amsung nizat ki arthadi pap kunadagi senglaba masumgi thak da laklaba haibani allah taala na aikhoigi punsida asingba roza ase phanganduna aikhoina henjakhriba rozagi numit sing ase mapu mahakna yabiba apamba adugi manungda salambiba oisanu amasung aikhoi punamak adugumba numit sing rozagi thaklon ahumado adudaki kakhatuna ngasi aroiba numit asida laylatun zaiza haibati mana mathum pibagi ahing ama mapu mahakna thambiramba allah ki nabina pahol haibati punamakta khanghanbiramne section gadabadi sudok sampok laba thawai hakchang ase thabum supna mapu mahaki yathang ngak tuna leirak laba nizat ki thakta lag laba thawai hakchang ase aikhoina roza gi matungda karamna senajagatagi haibo wafam asini mapu mahaki yathangi makhada leluraba thawai hakchang ase hek ning tamba phangbaga haibadi roza hek loibaga mapu mahaki apamba amsung pamdaba punamaga do thawsadana hingba taragati aikhoina sudok samthokloriba afaba angauba fizon gumlaba thawai haksang ase mosin khibasu khanghauroi amsung honna jaruri ba akan ba ibadat ki thaksing ase are mata khigani maramasin aikhoina sena jagadabadi aikhoina lenkhriba thabum chupna rozagi halata lenkhriba punsi ase amuk yoktuna lakadaba punsida haramgi lambi tagi amadi mapu mahakna thingbi khraba lambi atudagi hingjaduna mapu mahakna yabi khraba amasung mapu mahakna sanbi khraba singna satkhiba lambi atuda khongphamna nabagi aikhoina senajaba asi tangai phati laylatul zaiza ase
mana mathum pibagi numit ase yorakpase aikoina gyan tajadabadagi rozadar singna hek hayeng iti haibadagi di makhoi gi thamoida saitaniyat ki wakal hedo herawa dunyadari gi wakhan nafsani punamak atuna khudum sankhiba aikoina uba phangli nizat ki numitarani asigi khasiyat important amadi leilatun qadar habati shakti gi ahing ama Allah na thambiri ba asini shakti gi ahing asigi matangda asumna aikoina thengnai madudi leilatun qadar gi ahingda jibrail alayhi salam bo farista ki jamaat amaga loinana jamin da kumna na hukum tobi makhoina asangwa phira lama pairaga kumlai amasung phira latubu ka abagi mathakta theli Hazrat Jibril alayhi salam gi masa lising ama pali masa ani ahing asidata santoi masa ani ase numit thokpam dagi tapam phawba santoi Hazrat Jibril alayhi salam na farista sing da hai ngasi ahing asida lepna phamna namaz soliba zikar tawriba musalman khoding makta sawaf amasung musafa taw salam amasung musafa taw amasung makhoi gi tu ada amin hayu phibam mase faraz matam phawba chathai faraz matam hek oibaga Jibril alayhi salam na lauthorei he farista sing chatlo halasi farista sing na Hazrat Jibril alayhi salam da haijai he Jibril alayhi salam Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam gi momin musliman sing na magi mangda hangat sakhiba makhoi gi darkar oiba sing ado Allah na kari tobi khrabake Jibril alayhi salam na masigi pakhumda sumna haibi Allah na mioi marikhak natana atai khuding makti sangjafam pibi khre amasung makhoi gi gunha sing kokthok pikre sahabai kiram sing hangjari he Allah gi rasul sallallahu alaihi wasallam makhoi mari adu kana kana no Allah gi rasul sallallahu alaihi wasallam na pakhum biki madudi makhoi sing adudi ahan bata ne sa saba haibati yu thakpami ani subada mama mapan haibe indabami ahum subada mari mata singa yana dabami haibati sila rahmi kakpami mari subada tharum tauba amasung amaga kauna daba amasung sangna dabami haibe sing asini madugi matungda asmanda lailatul zaija mamang so panja kharaba mana matum piba ahing haina khangnaba idul fitr ge ahing lai idul fitr ge ayukta Allah na farista sing bu jamin gi mapam khuding makta thai aduga chathok chasin tawri ba lambi sing amadi lamlong sing da lep laga jin namasung insan natana makluk khuding makna ta ba phangba khonje na lautoi he Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi umat sing thoraklo gamkhai leitana pina haiba thaujal haiba masung achauba guna singbu kokpi bangaba mapugi maikeida miwa singna idigagi maikeida chatli matam maduda Allah na farista singda haibi khusu langriba kana gumba amana magi mathau ado mapung phana pangthok labada tasengna makari mana pifam thokpake farista singna hangatchai he aikhoigi mapu nahaki haibati mahaki phangpham thokpadi khusumana to mapung phana pibi bani matam maduda Allah na hajokpi he farista sing nakoi khudingmak sakhi oihoro madudi makhoi na Ramazan thada aigi tamakte helakpa roza sing amasung tarawi gi namaz gi mahutta aina makhoi bu chanbirabani amasung makhoi gi guna kopirabani madudi banda sing gi maikai do onsil laga hai he aigi banda sing aingondagi ni jo maramdi aina izzat ki kasam aigi izzat ki kasam amasung aigi zalal ki kasam saduna hairi bani madudi ngasigi numit asida nakoi mayam punpham maduda nakoi gi akhirat ki maram ni jaba khudimak pibirabani aduga dunia gi oiba ningjaba singdi nakoi na kana gadaba khallaga pibigani aigi izzat ki kasam saduna hairi bani madudi nakoi ne aigi yathang induna leiriba makhai nakoi gi naran sing losin bigani aigi izzat ki kasam amadi aigi zalal ki kasam saduna hairi bani madudi mujrim sing amadi mushrik singi mamangda aina nakoi bu kaidang nungda chokhan biroi haujikti nakoi nayum da hallo nakoi gi guna singbo aina kokthok pirabani taseng namak nakoi na ibo harau halle aduna aina su nakoi bu yabire
ꯐꯔꯤꯁꯇꯥ ꯁꯤꯡꯅ ꯏꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯨꯍꯝꯃꯗ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯒꯤ ꯎꯝꯃꯠ ꯁꯤꯡꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯅꯥ ꯁꯋꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯩ ꯍꯦ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯜꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯂතුꯜ ꯀꯗꯔꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯃꯥ ꯁꯨꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯗ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯈꯥꯄꯥꯟ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯂතුꯜ ꯀꯗꯔꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯅꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯥꯗꯠꯇ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯍꯟꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯂꯩꯂතුꯜ ꯀꯗꯔꯒꯤ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯕꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕ ꯁꯍꯥꯕꯥꯏ ꯀꯤꯔꯥꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯏꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯒꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯈꯠꯅ ꯂꯧꯅꯕ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯈꯥꯔꯤ ꯁꯔꯤꯐꯇꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤꯀꯃꯠꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯌꯦꯠꯅ ꯂꯧꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯍꯃꯠꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯨꯊꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯊꯔꯝꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯠꯅ ꯂꯧꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯗꯤꯁ ꯃꯨꯕꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ ꯑꯁꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ